بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьаб рузман къо бугоха, хириял диналъул вацал. ГӀидул усбугӀ, анкьил гӀидила жинди абулеб. ХӀакъикъаталдаги нилъ балагьараб мехалъ, нилъ рукӀуна анкь халаса щивав чи жиндирго хӀалтӀи-пишаялда, щивав чи вукӀуна жиндирго яшав-магӀишаталда, цинги гьаб рузман къоялъ Аллагьас гьаб рузман сабаблъун данде гьарула, диналъул вацал. Гьаб цо жакъасеб тема бицине гьариб буго ладасу тӀад ругел чагӀи, доб комнаталъухъ ругелги дов къадада сверунги цо дагьаб церан къайла. Жакъа хасаб нужее вагӀза буго. Дура доб комната, доб дарс кьолеб бакӀалъ рукӀине ккола гӀадамал. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, заманалдаса байбихьун, гӀадат билълъанхъун бачӀараб жо буго, щибаб рузман къоялъ данделъарал бусурбабазе насихӀат гьаби. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, заманалдаги гьабуна дов. Хадуб ккун халафазул, дов асхӀабзабазул, табигӀиназул, гьадазул киназулго заманалда жакъа нилъеде щвезегӀанги гьагъадинан гӀадат билълъанхъун бачӀана вагӀза-насихӀат гьаби рузман къоялъ. Рузманалда кӀалъазе цеве вахъарав чияс вагӀза хӀадурула, заман бихьун, бакӀ бихьун, цинги жакъа къоялъ щиб хӀажатаб жо бугеб гӀадамазе балагьун, цинги гӀадамазул бичӀчӀеналъул, лъаялъул рахъалъ бугеб даража гьагъабги хал гьабун. КигӀан кӀвар бугеб масъалаби шаригӀаталда жанир ругел рукӀаниги, имамас букӀа, цеве кӀалъазе вахъарав чияс бицунаро гӀадамазул гӀакълуялъ босулареб къадаралда яги босулареб хӀалалда. Щибаб жо бицуна гӀодосан башвагьун, кьучӀги мухӀкан гьабун, иман-исламалъулги бицунаго, хадубккун баян гьабула. ТӀоцебе гьаб машгид рагьараб мехалъго нилъеца байбихьун букӀарани, гьуреги рахун, хӀалал-хӀарамалъулги, доб хӀарималъул ракьалъулги, цинги рибаялъулги гъвари-гъваридал масъалаби рицине гӀадамазда бицунеб бугеб жоялъул бичӀчӀин букӀине букӀинчӀо. Гьел цинги хӀажалъула гъоркьангоцин кьучӀ хӀадуризе, иман щиб жо, ислам щиб, суннат щиб, сундасан доб гӀуцӀун бугеб кинабго жо гьагъадинаб къагӀидаялъ баян гьабула. Жиги-жиги цеве вахъунев чи хӀажалъула цо-цо бицараб кӀалъай гьабураб, цо-цо бицараб вагӀза цо заман араб мехалъ тӀад вуссун, цоги нухалъ бицине, цоги заман араб мехалъ цоги нухалъ гьагъабго бицине, гьагъалъулги къасд-мурад букӀунаро цо бицине жо тӀагӀун. Бицине жо тӀагӀун гуро, доб букӀуна заман анагӀан ракӀалде щвей гьабизе. РакӀалде щвей гьабизе нилъеца цо жо дагьаб биччабихъан тезе байбихьараб мехалъ. Гьанже жакъа къоялъ нилъер бицине, гӀадамазе баян гьабизе, исламалда жанир ругел шаргӀиял ахӀкамал кигӀанги жо буго бицинчӀогун жакъа къоялъ гӀолареб. Щибаб рузманалдаса рузманалде жакъа гьаб темалдаса кӀвар бугеб буго, гьаб цо кӀвар бугеб буго, гьадинан кинаб цебе гьабилеб лъалареб хӀалалда букӀуна. Гьаб вагӀза-насихӀат инсанасе кутакалда хӀажатаб жо буго, бижун бачӀунеб гӀурччинлъиялъе гьагъаб цӀад лъим гӀадинан. ГьечӀунани гьагъаб нилъер ракӀал лъуна ракъвакъвасарал къвакӀарал жолъун. Диналъул бичӀчӀен щола гьечӀеб мехалъ, ракӀ инсанасул рухӀанияб рахъ лъикӀ букӀунаро. Аллагьасда цебе даражаялъул рахъалде чи ине ккани, лъай къварагӀуна чиясе, лъай гьечӀогун кӀоларо ине. Гьабулеб жоги букӀине рес буго, санабаца ахиралда батизе рес буго лъангутӀилъиялъ мекъсабу. Гьорое унаха гьабунщинаб жо. Гьагъадинан нилъеца бицухъе, бицине жо кигӀан букӀаниги, жакъа нилъ хӀажалъун руго, жеги хаду-хадуб ккунги жо бицинчӀун, доре авалалдеги рачӀун, цӀидасан цо такрар гьабизе нилъехъан дагьаб чучӀ хутӀуларгел масъалаби. ЦӀидасан доре нахъги руссун, байбихьудасан гӀадамазе бицунеб букӀараб, гӀадамазе цинги баян гьабулел рукӀарал жаладе цӀидасан тӀадруссуна жакъа. Гьелде хӀажалъи ккана. Дов Гьарун Рашид ГӀаббасиязул халафаталда вугеб мехалъ, гьеб буго кӀиабилеб гӀасру гьижрияб. Досул рокъоб хабар ккола дой хъизан Зубайдагун. ГӀемер ццин бахъиналъ дой данде кӀалъай хӀехьезе кӀвечӀев гьас абула цинги дой Зубайдаде, къаси жиндир кверщаликь бугеб гьаб вилаяталда, гьаб ракьалда дуца сордо банани, дуде бугеб лъабабго цӀар. Гьанже дагьаб заман араб мехалъ, ццинги гӀодобе биччан, щиб гьабилеб лъачӀогон, къотӀи ккола гӀалимзаби данде гьаризе доб заманалъул. Жеги таби-табигӀуназулго заманха. Додинал бергьарал гӀалимзаби данде гьарула, гьаниб щиб гьабила. Щай доб цо сордо къоялда жаниб бахине кӀолеб ракьал гурелъул рукӀарал бусурбабахъ. Доб сордо инегӀан дой бегьилан цоги бакӀалъе, гьасие вилаяталда гьасул кверщаликь гьечӀеб цоги гьасул милълъи гьечӀеб бакӀалъе ине. ГьедигӀан цо сордо къоялда жаниб толеб бакӀ букӀинчӀо доб. Гьанже ракӀарарал гӀалимзаби жаваб кьезе гӀажизлъула. Доз абула, гьениб гьей Зубайдаца гьагъаб дур милклъиялда бугеб ракь тун къватӀиехун инчӀунани, цӀар кколаха нужер, тӀокӀаб ккезе жо гьечӀила. Гьанже кин бугониги, имам Малик, рахӀимагьуллагь, досде цӀехезе къотӀи ккола, мазгьабалъул имам. Гьанже имамасул Аллагьас кьураб доб гъваридаб гӀелмуги, цӀодорлъиги, хӀикматги Аллагьас досие кьураб. Дос абула, гьениб хвасарлъи бугила нужее. Щиб жо? Къаси сордо Зубайдаца базе буго машгидалда жаниб. Машгид кколаро Гьарун Рашидил милклъиялда бугеб жо. Гьарун Рашидие кколеб жо гуро машгид. Кинабниги ракьазул кверщел гьесухъ букӀаниги, машгид буго Аллагьасул рукъ, гӀадамасул милклъиялда гьечӀеб. Гьениб сордо бала гьелъ, масъалаги тӀобала. Гьагъадинаб цинги кӀвар бугеб, гьагъадинаб исламалда жаниб гӀемер жиндир даража бугеб, гӀадамасул кверщаликь жиб гьечӀеб, гьаб машгидалъул дазувалде жаниве лъугьаралдаса мискиналги, бечедалги, хӀакималги, гӀалималги киналго цо даражалда рукӀунел Аллагьасда цере. Гьаб машгидалъул дазувалде лъугьаралдаса чиясул тӀокӀлъи цоцадаса букӀунаро. Цоцадаса чиясул тӀокӀлъи букӀуна Аллагьасул хӀинкъиялъул рахъалъ, Аллагьасде гӀагарлъиялъул рахъалъ бугеб тӀокӀлъи гурони, цоги жоялдалъун тӀокӀлъи чиясе букӀунаро. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьижра гьабун Мадиналде унеб мехалъ, жеги Мадиналде щвелелдего чанго километр хутӀараб бакӀалъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, машгид бана, Масжидул Къуба. Нухабго. Цо дагьаб мехалъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, дова лъалхъизе ккана, дов хадур ккун рачӀине рукӀарал сахӀабиял довги хадур гъезегӀан. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца жеги чӀелцин босизе гьечӀеб, Мадиналдецин щун гьечӀеб гьагъаб бакӀалъ тӀоцебе кӀвар кьуна машгид баялде. Гьеб бугин бищун къваригӀараб жо, шигӀар исламалъул, гӀаламат. Гьединго минбаралде имам кӀалъазе вахъараб мехалъ хутӀба гьабизе. Имам гьанив вахаралдаса нахъе, имамас хутӀба байбихьаралдаса шаригӀаталъ ихтияр кьоларо щибниги рагӀи абизе чиясе. Нагагьлъун имамас хутӀба гьабулеб мехалъ мун кӀалъанани, гьаб рузманалъул дуе щолебщинаб кириялъул кинабниги жо дуца биччан тола, дур борчӀун кколайилан абу. ВуцӀцӀухӀун имамасухъ гӀенеккун чӀей гуреб жо букӀунаро тӀокӀаб. Амма машгидалде жаниве лъун вачӀарав чи, нилъеда лъала тахӀиятила абун буго кӀиго суннатаб ракагӀат, машгид кӀодо гьабиялъул, машгид чӀаго гьабиялъул нияталда балеб. Гьагъадинан цоги жо бицине кӀалъазе ихтияр кьечӀониги, машгидалде жанив вачӀарав чияс, дов машгидалъул хӀурмат гьабун, машгид кӀодо гьабун, имам хутӀба гьабулев вукӀаниги, цин тахӀиятги бан гӀодов чӀезе буго бихьизабун. ТахӀиятги бачӀогун гӀодов чӀезе бихьизабун гьечӀо. Гьеб буго цинги кутакалда нилъеца бицунебщинаб жо, машгид кигӀан кӀвар бугеб жо, гьаб щиб жоали нилъеца ракӀалде щвей гьабулеб жо нилъеего. Бокьараб жоялъул букӀуна, байбихьуда, нилъеца гьабулеб хӀалтӀи букӀаниги, дагьаб бер балагьиялда щвалде щун гьабула, цинги цо заман анагӀан дагьаб чучлъула. Цо кӀиго гьудулас гьалмагълъи ккуниги, байбихьуда цоцазда аскӀор цӀакъ адаб-хатиралда рукӀуна. Заман анагӀан, анагӀан, доз цоцазе махсараби гьаро, махсараби гьаро, дов цоцалъ рукӀарал, доб адабалъул рахъ тасамухӀлъиялде уна, даб тӀаса-масахъе биччанлъиялде уна, ахиралдаги цо аскӀов батӀав чиясда мекъсацин бичӀчӀинел, батӀав чиясда бичӀчӀунарел махсараби байбихьула гьазул цоцалъ. Бокьараб жоялъул букӀун гьединан. Жакъа гьаб машгид рагьараб мехалъ, гьале гьанив вугевщинав чи цадахъ цо кӀалда гурелъул машгидав жанире лъугьарав. Щияв чи доб анкьида жанире лъугьарав вуго, цо сон цеве ккун лъугьарав вуго, гьаб баралдаса жанир ругел руго, щияв чиясул жаниве лъугьин батӀа-батӀаяб букӀуна. Гьанже хӀисаб гьабиха нужеца, диналъул вацал, щияв чияс жинца жиндирго тӀоцебесеб машгидалде жаниве вачӀараб мехалъ, гьагъал къоял жиндир кин рукӀарал. Машгидалде жанире рачӀараб мехалъ, тӀоцебе рачӀараб мехалъ нилъ рукӀуна сихӀги тун, кӀусун, щибниги жоялде руссинчӀогон, цинги жеги жанив цо кӀалъалев вихьарасда гӀад гьабун, гьаб жо машгид букӀиналъул гьаб кӀвар букӀин бичӀчӀуна бусурманчияс. Заман анагӀан гьагъаб къимат, гьаб жоги машгид бугин, гьалъул адабияталъул рахъ башвала нахъасан хиине. Цо гӀадатияб жолъун лъуна гъосие машгид. Гьаб жо Аллагьасул рукъ бугин, гьаниб жанибги хасал хӀакъал ругин цӀунизе кколел, гьаниве жаниве лъугьараб мехалъ гӀаги, цо гьанир ралел минутал гӀаги, цо гьаб дуниялдасаги дагьал рикӀкӀалъун, цо дирго БетӀергьанасда вуссинин дун, дугӀа-алхӀамги дица гьабилин, игӀтикафалде ниятги гьабун гьанив жанивги жо чӀела букӀунаро чияс. Эркенан ккун уна, цӀакъго гӀемер хьвадулев чияс, эркенан ккун машгидалда жаниб чӀел босесин машгьула. Постоянно жамагӀат какде хьвадулев чиясул байбихьула, ососа жиндирго хасал цо къват гьабучкаб раккула ура. Цинги цо гьугъубасан зубная паста баккула доба. Рокъоб гӀадинан машгидалда жаниб чӀел босе байбихьула. Бищун нилъеца бегьулареб жо хадуб гьабизе. Жакъаги нилъ гьеле гьединаб хӀалалде ккун буго нилъеца доб байбихьуда абураб гӀадинан. Гьагъаб цӀидасан гъуре букьналъе нахъги руссун щай нилъеца доб гьалъул баян гьабизе кколабги. ХӀажат ккун. Цо машгидила абураб жоялъул цо гьечӀо хутӀараб жого нилъер адабияталъул рахъ босани. ЧӀахӀиял чагӀазул босани, чӀахӀиял чагӀаз машгидалде жанире цудунго рачӀуна, я политикалъул гьаниб бицина, я колхозалъул гьаниб бицина, я цоги дуниялда лъугьа-бахъунабги жоялъул гьаниб бицина, машгидалда жаниб дуниялалъул калам, дуниялалъул каламила абула диналда жаниб маслахӀат гьечӀеб, цинги гӀадамасул хӀакъ цӀуниялда хурхараб гуреб, щибниги жоялде кколареб батӀаяб калам. Гьагъаб жо гьабизе машгидалда жаниб кӀалъазе хӀарамаб буго. Дуниялалъул калам бицине хӀарам букӀуна машгидалда жаниб. Жакъа нилъ Аллагьасул разилъи тӀалаб гьабизе машгидалдеги рачӀун, Аллагьасул ццин бахъингун гьаниса къватӀире лъугьине данде кколарелъул. Цинги гӀолохъабазул босанани. Жакъа гӀолохъанчияс машгидалда жаниб адабила абураб жоялъул гӀолохъабазул цӀикӀкӀунисезул расги хутӀун гьечӀо. Машгид лъун буго гӀолохъабазе гӀун бачӀунеб гӀелалъе хинаб гведе кӀанунде сверизабун буго. РачӀун гьанирегун, Бокьараб мехалъ чӀвана токида доб телефонги, лъугьана интернеталде жанивеги, яги играби хӀазе байбихьана гъой жанивеги лъун, я тӀаде вачӀарав кӀудияв вукӀа, я мугӀалим вукӀа, я имам вукӀа, гӀадан доса чувствовать гьавуларо жаниве лъугьараб мехалъ. Вахъ вачӀун будунас как ахӀараб мехалъ, какие заман щведа кӀанцӀунахъун инеги уна гьаниса. Цинги рузманалде анкьида жанир цо-цо машгидалде жанир релълъунел гӀолохъаби, жакъа гӀемерисел гьале гьаб первый этажалда рукӀунаха, чӀел босун как бала. Гьадаб второй этажалдеги ун, гьадаб къед халаса интернет-кафеялдарги чагӀаднаги лъун интернеталде жанирегун, доб мадрасалъул комнаталда жанир дораги, гьагъаб вагӀза гьабун лъугӀинегӀанги, цинги жиги-жигиги цол гьаб какилъ гуребщинаб заман доз интернеталда жанибги, телефоналъубги, хӀажат гьечӀебщинаб жоялъухъги биччалабго гӀолохъабаса. Нилъеца берцинаб насихӀаталда цо чанго нухалъ гьаб жоялъул бицун букӀана, баян гьабун букӀана, гьаб Аллагьасул рокъоб жаниб рагьилеб хӀалалда жакъа телефонал гьечӀо нилъер. Нилъер телефонал гьечӀо гьаб машгидалда жаниб рагьиледухъ. Жакъа нилъ жанире лъунеб социальный сеталда жаниб мун балагьаниги, дуе бокьаниги, бокьичӀониги, гьагъаба жаниб бугебщинаб жо дица нужее бицине ккараб хӀалачӀогури. Ленталда щиб баккулеб гьаб телефонал жаниб? Гьагъаб жо Аллагьасул рокъоб данде кколаро, диналъул вацал. Аллагьасул рокъобал щиб, нилъерго рокъоб жаниб рукъалъул баракат бахъиялъе кӀудияб сабаблъун кколеб жо буго гьагъаб хӀажат гьечӀебщинаб жо. Нилъ гьаб жо Аллагьасул рукъ букӀиналъул пикру гьабичӀун жакъа гьанир жанир руго. Ле, рузманалде рачӀараб цо дагьаб заманалъхӀаги гӀаламалъа ццуйнаб бехул телефон. Цо гьанив вугеб мехалъхӀаги цо дагьаб БетӀергьанасде вуссагъо. Жакъа бугеб питнаги, балагьги, унтиги, щокълъиги. Нилъ Аллагьасде хӀажатаб заман бугоха, бусурманчиясул ярагъ буго дугӀа. Гьадинаб хирияб бакӀалъе щведа хирияв къояца, как ахӀун къамат гьабиялда гьоркьоб заман жиб дугӀа къабуллъула абурав, рузманалъул заман дугӀа къабуллъулеб замана. Гьарехо БетӀергьанасде, гьаб нилъер гьаризе жого щвечӀеб, диналъул вацал. Цинги гьаб жо кутакалда лъикӀ гьечӀо, диналъул вацал. ГӀемер гъол гӀолохъабаца телефоналъеги лъун, гьаниреги рачӀун, чӀел машгидахъги босун, доб онлайн играбиги, доб вахъанщинаб жоги хӀаладул ратун, тӀокӀаб гъоза гьабизе жо тӀамун, гьадинго машгидал жанив вачӀав чиясда цо гьабизе кӀолеб жо букӀунарелъулха, щибха досда гьабилеб? Цо сахаб росуялъ жамагӀаталъ хӀукмуги бахъун, цо киналго разилъун гӀадлу-низам гьабуни гурони, жакъа нилъерго правабиги нилъеда кутакалда лъикӀ лъалел цоги-цогиядасаги, цинги щиб гьабуниги эхе-эхедеги нилъ кӀанцӀолел, бокьа-бокьа бакӀалъе хъвадаризеги нилъ хъвадарулел, цинги жалоцаризеги нилъ тӀоцее рекерулел. Дарсил заманалда, гьанир дарсал унегӀанаб мехалъхӀаги. Лъабнусиде вахарав чилъидахъа лъималазулги киналго машгидада росани. Дарсил заманалда хӀукму бахъана рокъосезеги бицун, щай гьабулебгиялги бицун, гьагъаб дарсил заманалда гьев васасухъ интернетал жаниве лъуна, гьеб телефон батани, гьеб телефон босе буго гьесухъа нахъе. Босизеги ккана гьединан. Эмен вачӀун гурони нахъе кьезеги гьечӀо, кӀиабизеги гьеб телефон гьев вас ккунани гьаб бакӀалъе исключить гьавизе вуго гьев. Гьединаб жо гьабизе ккана. ТӀокӀаб гъода щиб гьабилеб лъаларогун. Эбел-инсуде абуни, лъимаде гӀайиб киданиги биччала, жакъа къоялъ вообще гьечӀо. Гьаб жо цӀакъ опасный жо буго, диналъул вацал. Рокъоса къватӀире лъугьаралдаса нилъеда нилъерго лъимал лъаларо. Щияв чи, бокьарав чи лъимал цӀехезе нижеде аскӀор рачӀахъ, ница бицина хӀакъикъаталдаги дур вас щиб гьабулебги лъазе бокьун батанани. КӀусун гьагъара машгидал жанире лъугьаралъургун, нилъеца доб абухъе, тӀаде вачӀарав дозда лъаларо, гьагъаб телефонахъеги лъун, гьагъаб жо басандизабула. Какда чӀолеани щибан? Гьа, гьанже эбел-эмен кин божилецин, нижеца бицараб божуларелъул, кӀалъала гъавасаса кив вугев? Машгидалда жанив вуго эбел. Лъугьана. Адабги цӀунун, машгидал жанив вуго эбел, лъугьана. Ва эбел йохуца хола йикӀинаш халас машгидалде араб мехалъ. Гъоб эбелалъ рикӀкӀалъалеб мехалъ гурони гӀодобегӀанаб жо гуре доб гьаракь. Доб гьаниб жаниб биххуларкӀуна чан гъов. Цинги Цоязул рокъосеца абуна гьал лъималаца дарс лъоралдаса гьаниб гьабулеб жо букӀунебщила. БукӀунарилан щиб букӀине ккола лъимал дарс лъоралдаса гьаниб, гьаниб щибзе лъимал чӀезарулел. Вас вачӀунарила 2-3 сагӀаталъ мадрасалде арав лъиялъ дарс лъунлъинегӀан чӀезарунила, лъиялъ щибали абзегӀан чӀезарунила, цинги щибали группа цебе кканила гьан. Гьагъав жалги рицун, гьале гьагъаб бакӀалъ чӀелги босун. Эркенан ккун къватӀире гъезе кканаха. Гьаб щай бицунебги, диналъул вацал, цо къоялъ жаниве лъугьараб мехалъ гьагъадинабго хӀалкъа, гьугъудинабго цо гведе кӀан гъо лъималаца гьаниб чӀванги батун, гьаб коллективалдаса чи вукӀа, дица вукӀа, гьаниса чи къватӀуе гъун ватараб мехалъ, нуж эхе-эхеде кӀанцӀонгутӀизе, гьелъ бицунебги жо буго гьаниб жаниб бугеб положение. Машгидалдаса къватӀуе гъунилалъида бицинебги. Гъезеги руго. Гьаб жо хӀалтӀи гурелъул, диналъул вацал. Цинги цо адабила абураб жоха нилъер хутӀун гьечӀо. Щияв чияс жиндего суал кье, ахиралда кида лъималазе аскӀоги кӀусун лъималазе адабалъул бицун букӀараб? Щияв чияс кьеха жиндего суал, жиндир лъималазе кида бицун букӀараб? Ле, дир лъимал, тӀаде чи вачӀараб мехалъ вахъине ккола, кӀудияв чи вачӀаниги, щив вачӀаниги мун вахъине ккола, кӀудияв чиясул адаб гьабе, цинги гьадин рукӀине ккола, адабияталъул рахъалъан лъималгун кида кӀалъарав? Гьеб жо нилъеда лъала, нилъ жанире рачӀараб мехалъ, хӀалтӀуда къоцаги вукӀун жанив мун лъугьараб мехалъ, дур лъимер эхеде щурула, щуруаро дан балай. ТӀаде дуде гьалбал рачӀараб мехалъ, дур лъимал щурула, щуруаро дан балай, телефонал жаниреги лъун. Жакъа нилъеца адабияталъул рахъ цебе гьабичӀо, нилъер иш лъикӀ букӀунаро. Гьаниб лъималазе буго нилъеца цебе бицун лъураб хасаб программа буго лъимал ине кколеб. ЦӀалакъалиялъул. Кинабго жоялъул, кидаго адабалъул цо жоялъул бицунаб букӀаниги, хасабун цо къо чӀезабуна, гьале гьаб къо буго адабалъул къо. Я дарс букӀунаро, я хъвазе жо букӀунаро, я лъазабзе жо букӀунаро, дозе бицуна адабалъул, адаб щиб жо, кин халкъалда гьоркьор рукӀине кколеб, цинги киб адаб цӀунизе кколеб, кин цӀунизе кколеб, эбел-инсул адаб щиб, чӀахӀиязул адаб щиб, къватӀахъ щиб адаб цӀунизе кколеб, гӀел-бащадада кьо щиб адаб цӀунизе кколеб, кинабго жо бицине, хасабун цо къо чӀезабуна лъималазе. Гьаб цохӀо нижеца цо къоги чӀезан бицун гьаб жо гӀоларелъул, диналъул вацал. Цинги цо нилъеца дагьаб берцинаб насихӀатал цо жо бицараб мехалъ, нилъер щияв чиясда ккола цо жиндир вас гурин цояв, цояв, нилъедего биччаларо нилъецун, нилъер бокьуларелъул нилъедего биччазе. ГӀисинал лъималазул, цо гӀемер халат гьабиларо, гӀисинал лъималазул босанани, Аллагьасде рецц, кутакалда кигӀан берцин букӀуна, ифтар бугеб, ифтаралде цӀун букӀуна лъималаца гьаб бакӀал. Гьеб цо кир ругонги данделъизегӀан гӀезегӀан берцинаб жолъидаха. РакӀарун ифтаралда гьагъара руго кванала, лъугьана ифтар лъугьаралдаса нахъе гъоб лъимадул гьечӀо эбел-инсуца цо тӀалаб агъаз гьабула. Цо тӀалаб агъаз гьабулечӀо эбел-инсуца. Лъимер гьанире гӀадамал ракӀалде бакӀалъе риччай, кваназе риччайла лъималлъидахъо, уй, риччайхъо лъимал, риччай. Абихъ васасде, кваназе квана, лъугьараб мехалъ мун вачӀунев хьурхьуриялда витӀуда рокъове. ВачӀинчӀони кивдавго дир васила балагьизе кколарел нилъ. Жакъа нужеда ккун батани лъимал нужер тархӀида ругин, тархӀида гьанир гьечӀо лъимал. Гьанир тархӀида жанирги гӀисинал лъималго я эменаца аскӀор жедаго чӀезаро, я дав чӀахӀияца жедерго лъималазул лъимал аскӀор чӀезаро. Цоги, гьале гьанив вукӀуневщинав чи тархӀида вукӀунаро гьанив, машгидалъул территориялда гел рукӀунаро. Жакъа доясан цояв жалавца рачӀун гьез матӀаби реккуларгила, нуцӀбуда ганчӀал речӀчӀун тӀурларгила, дорасан цо кӀалтӀе лъун лъила доба кибалеб гьохъамгила, цо кӀиабилеб къоялъго ракӀ бачӀан гьеб жо. Лъабго къо цебе ккунги рачӀана машгида, нужер гьанир ругел лъимал ругила гъов. Гьанир ругел лъимал гуро гъов. Гьаниб абулеб, гьанир жанивги чияс абулеб, гьухъ гурелъул дов. Гьанив жанивги чи вукӀун, гьанив жанив. Гьеле гьел лъимал нужеда нурго тархӀидайила ккунги лъимал, гьеле къватӀав цӀун. Хурд гведе кӀанибе добехун, гъорехун, гъоба гьохъ, доба гьохъ. ХӀалбихье цинги инегун, дур васас гьаб жо гьабунила эбел-инсуде абизе. ЯчӀун чӀана цо чӀужугӀадан, ла, жинде гьаб жо я эбел-инсуде ани тӀоболайчӀила, я щибали жинхъего къварагӀунгила жинхъе лъимал. МухӀкан цо пуланав чияс, васас гьабизе ккан цо пуланаб похъ гьабизеян анила, дуниялги сверзулъ хадубги лъинан дозул рокъой эмен чӀана, дова лъалареб жо цунгила вас тархӀидав вукӀайилан. ГьечӀо нуж, лъимал, тархӀида, нуж балагье гьезухъ. Жакъа нилъеца гьаб биччабихъан телари, гьаб жо нилъеда хадуб кквезе кӀвезего гьечӀо. Жакъа кӀола нилъеда гьаб жеги добахъа инелде цо дагьабаги кквезе. Гьебцинги цо дагьаб бер балагьиябзе къваранго, лъимал, диналъул вацал. Гьаб бицараб жоялъулги нужеца пикру гьабе, хасго гӀолохъаби. Гьаб рузман къоялъ, рузманалда жаниб нужеца балеб заманги, тархӀиде рачӀинда букӀа, какде рачӀинда рукӀа, гьаниб жаниб балебги нужеца заман, гьеб телефонал жанирги, гьеб адабалъулги нилъеца бицараб жо нужеца пикру гьабе. Аллагьасул рахъалъан ццин бахъинги, Аллагьасул рахъалъан гьаб дуниялдаго гӀакъуба нилъеда, нилъее щвелелде. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, диналъул вацал, цо бицараб жо щияв чиясул къагӀида букӀуна, щияв чиясда бичӀчӀуна, жинде бокьо-бокьохъе бичӀчӀуна чиясда. Аллагьас тавфикъ кьегила бицараб жо бицараб хӀалалда дие бокьохъе нужеда бичӀчӀине. Цинги гьаб цо чанго нухалъ нилъеца баян гьабураб жоялъидал рукӀарал. Цо хиси цо жоялъ букӀине кколелъул. Гьанже Аллагьас бачӀунеб гӀел нилъер, цо нилъеда бетӀер къулизе гьабулел гьединаллъун гьаругеги, цо Аллагьас адаб-хатир бугел, иман бугеб наслабиги кьеги нилъее. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.